Nuaeng pe laho mambuat tua ni gondang ma hita. Jadi songon i ma tu hamuna parmusik nami, naeng mambuat tua ni gondang ma hami. Amang, mangido hami tu hamuna dohot mangelek, asa enet hamu ma jolo sian soara ni ogungmuna i, asa mangido hami tu hamuna, amang. Laos na mangido ma hami tu Amanta Debata, anggiat tung didongani di na mamungka sahat tu na manimpuli ulaon nami, asa anggiat di bagasan dame jala di bagasan sonang ni roha. Alualuhon ma, amang. Asa tongtong mangido hami tarlumobi di angka tulang nami, hulahula nami, tu sude tarlumobi di angka natuatua. Asa tongtong tiroi hamu tarlumobi di amanta raja di ulaon adat sadari on. Asa hamu ma na mangajarajari hami, hami bona hasuhuton. Alualuhon damang. Asa Sianjur ma inna mulamula, Sianjur mula tompa. Baen ma gondang mulamula, laos padomu ma dohot tortor somba. Alai naeng marliat ma hami pomparan ni ina nami on, baen ma amang gondang liat di hami. Siangkangan parjolo, siangkangan. ma so tapasahat tu borunta asa marembas ma jolo hita. Amang parmusik nami, naeng marembas ma jolo hami angka pomparan. Baen ma amang gondang embas-embas i. Jadi andorang so tabuat sitio-tiona, tapasahat ma tu raja ni pamoruonta. Jadi tu hamuna amangboru nami, hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Di hamu hula-hula nami, dilehon hamu tingki di hami borumuna naeng pasahathon hata nami dohot molo boi mangembasi natua-tua nami on. Songon i ma raja nami, na roha nami. Ba dos ma rohanta ate. Olo raja ni amangboru. Jolo ro ma hami manomba-nomba hamu huhut mangembasi natua-tuanta on ate. Raja ni amangboru. Jadi nga dos roha nami na manang. Jadi ala ro angka pargellengonta baris hita. Dos ma roha ate. Sahali mangaliat hita baru molo adong aha. Asa huembasi hami natua-tua nami on, huhut husomba-somba hami raja ni hula-hula nami. Baen hamu ma na hombar tusi. hami mangembasi natuatua on. Somba ni uhumnami nangkin rajanami, dalannami do i marsantabi tu hamuna mangembasi natuatuanami on di jolomuna. Molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami dalannami pasangaphon hamuna rajanami, martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa di tingki angka na mangihut di ulaon las ni roha, boi hupasangap hami hamu raja ni hulahulanami. Songon i ma dohononnami tu hamuna raja ni hulahulanami, dalannami do i marsantabi tu hamuna mangembasi natuatuanami on dohot patuduhon di bagasan habot ni roha sisada lungun do hita. Alai marhitehon na mangembas hami nangkin, na patuduhon do i rajanami, bahwa tongtong do di bagasan las ni roha hita saluhutna, boi tu na saur matua natuatuanta on. Anggiat ma di pudian natuatuanta on, di hamuna lumobi raja ni angka tulangnami, ditambai Debata ma pasupasuna di hamuna saluhutna di parserahan nang di huta on. Ditambai ma hasadaon ni roha di lumobi di hamuna saluhutna. Songon i ma pandohan sian hami, sijalo umpasa do hami dohot pasupasu rajanami. Pasahat hami ma muse tu hamuna. Mauliate ma di hamu, di gondang hita. Ro hamu tarlumobi di angka hamu amangborunami, pargellengonnami saluhutna. I ma di na manombahon na gabe sipatupaonmuna tu hami parhulahulamuna, hami pe antong angka raja ni amangboru, ndang na manarita hami, alai tongtong hami martamiang tu Tuhanta, asa anggiat ditambai Tuhanta di hamuna di angka gabe ni na niula, tiurtiur nang angka pansarian. Ba sai marhahipason ma angka nang di angka pangarantoan. Tarlumobi di hamuna raja ni amangborunami dohot angka namborunami saluhutna. Tu penggengna ma hamu saur matua, boi hita pataridahon di hinaholongan ni rohanta rap marpungu hita di angka siulaon las ni roha dohot siulaon duka. Aut sugari na adong ditamba ni hata mauliate pasahatonnami dope tu hamuna. Songon hata ni panggohina ma dohononnami. Tio ma inna antong aek di sumur, ganjang ma aek di bondar. Sude ma hita siganjang umur jala sitorop pinompar. Ima tutu. Ditamba ni angka raja ni amangboru, nunga ro hamu manombanomba hami, ro ma hami pasahathon sabesabenami tu hamuna, tu hamuna parmusiknami. Rajanami, tulangnami. Ninna rohanami, las do rohanami di pandohan hamuna i. Alai marningot do hami di angka partingkian di ulaonta di bagasan sadari on. Rajanami, naung hujalo hami ma sabesabemuna i, nga las rohanami rajanami. Ate adus be rohanta raja ni amangboru, asa tapaido tu sitiotiona. Olo tulang, olo. Tinahu ma inna mual tio, binatu panuhatan tu hamuna parmusiknami. Baen sitiotio las padomu nang tu hasahatan. Jadi ala sesuai tudos ni roha, molo di angka na mardongan tubu dohot angka tuboru, ba annongan ma jolo ma ala torbuanonta do tu gareja sonari, ala inang on. Ninna roha tulang. Jolo sae. Jolo parjambaran langsung ma mangihut jambar. Hita na mardongan tubu. Silodongora, Silali, Sianggian dohot hahadoli. Rap ma dohot boru. Hami nunga renta dongan tubumuna. Hami ma saluhutna anggi dolimuna. Nang ison pe hahadolinta Nainggolan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma partingkian di bagasan sadari on. Asi roha ni Tuhan dilehon ari na tiur, ari na denggan, boi hita pajumpang, apala di tingki on i ma di parborhat ni inongta. Ala ni i, dison hami ro sian dongan tubumuna, anggi dolimuna nang hahadolinta, na dohot do hami turut berdukacita di parlao ni dainang na tahaholongi i. Ala ni i hami pe sian dongan tubumuna martangiang ma tu Tuhan i, anggiat di pudian ni dainang i dipatiur ma di hamu tarapul angka rohamuna. Sai ma angka na lungun sian rohamuna saluhutna, sian hita saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, anggiat dipatiur saluhutna ulaonta di bagasan sadari on di bagasan dame marsonang ni roha. Tung songon on pe di haroronami dongan tubumuna, i do nangkaning na didok anggi doli dison, huboto hami Bapak Nixon, ho ringgas do ho tu ulaon. Alai hubereng hami haroronta on na i, Molo hami mandok na so sahat do. Jadi so tung pola dia-dia roham, abang. Songon i ma hata partingkian, anggiat ma partingkian angka na denggan saluhutna di angka dongan tubunta na so boi ro di tingki on. Angka na di bagasan parsahiton, sai dipaipas ma nasida. Sai boi hita marpungu muse di ari-ari na naeng ro. Angka raja nami, dison do hami rinding angka borum, bere, nang ibebere pe na adong sian desa na ualu. Sahat tu angka boru Nainggolan, bere ni Nainggolan. Laos alani i ma antong angka raja ni hulahula, tangkas ma di ulaonta di bagas tingki on ulaon saur matua. Laos dipatupa hami do na satolap gogo nami sian hami borumuna saluhutna. Dalan nami na laho manumpahi ulaonta manang ulaonmuna di bagas tingki on. I ma di naung jumolo saur matua nantulang nami sian tongatongamuna. Laos alani i ma antong angka raja ni hulahula, tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami sian hami angka borum, bere dohot ibebere, dohot boru ni Nainggolan, bere ni Nainggolan, las ma rohamuna. So tung manarita antong badanmuna, so tung manarita nang tondimuna. Adong do hata ni na matua i na mandok, ia otik pe annon raja nami, unang pola hata. Ia tung godang pe annon dibereng ho, unang pola puji. Martangiang ma hamu raja nami, raja ni hulahula, tu Amanta na martua Debata, di hami saluhutna borum on, asa gabe na ula nami, silir papapanan nami. Molo tung adong pe angka ulaon las ni roha tu angka na ro di hamuna raja ni hulahula nami marga Siregar, asa adong patupaon nami angka raja nami. Songon i ma soara sian hami borumuna, boru Siregar dohot Nainggolan dohot bere. Mauliate. Hami saluhutna dohot angka boru nami, na binoan nami, baen hamu musik na hombar tusi. Ala tong do dilehon hamu dalan songon mangurupi hami, sada ni roha di hita, sada hasuhuton. Tu joloan na ro di pangidoan nami, hamu angka dongan tubu nami, sai dijalo Tuhan ma tangiangta, dipasupasu angka na niula ni tanganmuna. Ala sai tong hita tu joloan na ro sisada ulaon, sisada pambahenan, nang sisada pangkilalaan di partuaon ni inang nami naung matua i. Di alanta ma hami mandok mauliate, mauliate godang ma di hamuna dongan tubu nami. Mauliate. Songon i nang tu boru nami. Hahatan ni parjambaran. Tinahu mual tio, tinahu tu panuhatan, baen sitio-tio las padomu tu hasahatan. Hupasahat hami ma muse partingkian tu simatua ni boru. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, boi hita di bagasan bebason, pajumpang di bagasan tingki on. Disi ro angka tulang boaboamuna tu hami, simatua ni borumuna Sitorus. Naung matua dolok nantulang nami hape sian tonga ni bagas on. Ro do hami mandapothon hamuna. Alai angka tulang, nantulang, tung songon on pe di haroro nami, bahenon ma hamu. Ala godang do nuaeng angka ulaon di luar. Jadi tung torop so piga hami na ro mandapothon hamuna. Ba sai tong ma dame na sian Tuhanta i nian di hita saluhutna. Suang songon i ma di hamuna pinompar ni nantulang nami naung jumolo i, ndang na mamulai hami da. Sidohonon nami tu hamuna saluhutna, marsigulut ma hamu tu hasadaon ni roha, asa dipatulus Tuhanta sude na sinangkapan ni rohanta. Tarlumobi ma nantulang naung jumolo i, asa diain Tuhanta di lambungna. Jadi mardomu tusi ma angka tulang nantulang di haroro nami di bagasan tingki on. Adong hupapungu hami otik sihumisik dalan nami laho manolong hamu di parsaurmatuaon ni nantulang i. Mangido ma hita tu Tuhan, asa sihumisik na hupasahat hami dalan nami mangurupi hamu, pangkeonmuna i tu angka ulaon na denggan. Kan. Asa anggiat marhite i taruli hamuna nang hita saluhutna dipasupasu ni Tuhanta. Ima tutu. Jadi nuaeng pe sian ari angka naung salpu i sahat tu sadari on. On pe amangboru. O tulang, santabi. Nga biasa idokkon amangboru ate. Jadi, santabi ma tulang, marboa baenon ma hamuna. Tung songon on pe nuaeng haroro nami, simatua ni boru sian pamoruonmuna Hutasoit. Marboa baenon ma hamuna, torop so piga do hami. Alai las ma rohamuna di haroro nami. Songon na nidokkon ni na parjolo nangkaningan, molo hami mangido tu hamuna, dos ma rohamuna sude di hamuna pinompar ni na tininggalhon ni namboru naung parjolo on. Ima tutu. Tulang on. Naeng pasahathon pangurupion nami hami tu tulang nami di bagasan tingki on. Paborhat hami dohot uning-uninganmi. ulos saur matua tongon di bagasan ari on. Laos dipatupa hamu do sipatupaonmuna marhite angka materi. Na tarbalos hami ngon i tu hamuna angka raja ni amangboru, angka namboru. Tuhanta ma na mamasumasu, dibaloshon ma tu hamuna di angka gabe ni na niula nang tiurtiur ni pansarian. Boi hita muse di angka na marhulahula na marboru, boi hita marsiurupan di angka ulaon las ni roha. Ditamba ni angka rajanami, raja ni amangborunami, songon na nidok ni pasupasuan i ma sidohononnami tu hamuna. Martumbur ma antong panabean, lomak-lomak pansalongan. Tubu ma antong angka parsaulian di hamuna angka amangborunami, jala jumuk-jumuk dalan ni angka pansamotan. I ma tutu. Ditamba ni raja ni amangboru, nunga ro hamu pasahathon sipasahatonmu, naeng ro ma hami nian pasahathon sabe-sabe tu hamuna. Gabe ma jala horas raja ni hulahula, tulang na basa. Hutasoit. Amangboru na 70. Jadi tung songon i pe raja ni amangboru na hupasahat hami tu hamuna, balas ma rohamuna manjangkon. Boti ma. Mauliate tulang. Sonari tasimpuli ma ate tulang. Mauliate raja ni amangboru. Amang na malo nami. Tinahu mual tio binahen tu panuhatan laho pangenggean ni boras. Baen ma sitiotio laos padomu hasahatan asa rap mandok hita tolu hali horas. Horas, horas, horas. Ala naung sae tu tarak ni boru dohot simatua ni boru saluhutna. Nuaeng pe hupasahat hami ma acara tu hulahulanami, i ma marga Purba. hamu saluhutna amangborunami, namborunami, berenami dohot ibeberenami, parjolo sahali dohononnami ma tu hamuna, horas ma di hamuna saluhutna. Mardomu tusi ma angka amangboru, dohot di hamu namborunami, berenami dohot borunami tahe. Songon i ma nang ibeberenami sude ma na so sapomparan ni ibotonami na saur matua i. Taringot di haroronami angka lae, bere, molo pe songon on nuaeng hadirionnami, na ro mandapothon hamuna ianakhonnami, na uli ni i ma taparahi ate angka bere da. Jadi dison ro do hami saluhutna angka tulangmu dohot nantulangmu, sude ma tahe nang angka paribanmu pe turut serta dison hinorhon ni parsaurmatuaon ni ibotongki. Jadi huboan hami do angka bere parbue pir sipir ni tondi tu hamuna, dohononnami ma songon hata ni na matua i, ma tong pongki, bahulbahul ma parsalonganmuna. Di ruma ma tondi ni hamu saluhutna ianakhonnami, julujulu ma dalan ni pangomoan di hamuna. Laos songon i ma nang eme na laho marlundu. Asa marlundu ma tong di hamuna parhorasan tu joloan ni ari on, marlundu nang panggabean. Songon i ma songon hata ni eme na marlundu, hupasahat hami naung jinalomuna. Songon i ma di hamu amangborunami, berenami, beberenami saluhutna, boti ma angka bere. Gabe jala horas ma antong molo songon i. Tamba ni i, hombar tu ulaonta naung taihutihut sian pudi, hupatupa hami do, diboan nantulangmu do ulos sitorop rambu. Jala molo hami mandok angka tulangmu saluhutna, ingkon ris do hamu diri, luhut dapotan ulos na marrambu i, sai anggiat tung dipasupasu Tuhanta, dalannami do i pasahat pasupasu tu hamuna, di hamu saluhutna. Asa tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru, jala dapotan tua na hurang tua tu ari na mangihut on, dapotan las ni roha hamu saluhutna ianakhonnami. Songon i ma hata patujolo sian hami tulangmuna. Boti ma amangboru na basa. Mauliate ma tulang. Tuhanta, parjolo tadok, di siala dilean dope di hita hahipason sahat tu tingki on, diiringiring dope hosa hangoluanta i. Di bagasan hahipason do hami tong ro angka tulangmuna mandapothon hamuna amangborunami, i ma marhitehon naung saur matua namborunami. Di siala ni i do di haroronami amangboru, diboan angka nantulangmu do eme na olo marlundu i dohot boras pir. Pangidoannami tu Tuhan, dalannami ma tutu i martangiang tu Amanta Debata, asa marlundu ma di hamuna panggabean parhorasan, marlundu ma di hamuna angka hagabeon dohot hamoraon tu joloan ni ari on tumpahan ni Amanta Debata. Suang songon i ma nang boras pir na huboan hami mandapothon hamu, songon hata ni na matua ma dohononnami, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, julujulu ma dalan ni panamotan. Songon i ma jo hata boras pir manang hata eme na marlundu, pasahat hami ma tu hamuna muse tu amangborunami. Gabe horas tulang, mauliate tulang. Didok rohanami ma songon hatanami nangkin ma angka bere dohot ibeberenami saluhutna nang pahompunami pe. Asa rade hamu laho manjalo pasupasu sian hami marhite ulos sitorop rambu. Didok roha, sude ma hamu na hupasahat hami. Parjolo sahali, ualu ma hamu tubu ni ibotonami i. Dapotan ma hamu na ualu, jala tor marjejer ma mulai sian siangkangan sahat tu siampudan dohot tu ibeberenami, tor parindahanna susuk, parlompanna tabo. Na nialapan ho manogot, laos pinaulak ho nang botari. Nuaeng laho pasahat pasupasu ma hami tu ianakhonnami, tu berenami dohot tu borunami. Baen damang ma jo gondang na mangihut tusi, na lambok i baen. Ea. nami sian anak, pahompu nami sian ibebere nami. Jala songon i ma muse nang tu nono dohot tu parsinabul raja i. Alana ndang saut sihataon ia soal ni on. Mauliate tulang. Jadi baen damang gondangna i. Kasihnya Seperti Bunga. Marpoto. Dalan nami pasampehon pasupasu tu hamuna, sude ma hamu dapotan las ni roha. Ake, nga sude be hamu dapotan ate. Mauliate raja ni tulang. Ndang adong be na so dapotan ake. Ndang adong be, aris be hami tulang. Jadi sonari pe tingki on hupasahat hami ma tu tulang nami Manalu. Tonggo raja amangboru, opat ma na boi tarpasahat nami ulos. Mauliate raja ni tulang. Jadi pangidoan nami amangboru, hamu ma mamiakhon angka ise na naeng manjalo. Hami jo ulos torok rambu on tu pargellengon nami on, baen ma jo musik na hombar tusi. Ma roha ni badanmuna nang partondionmuna, i ma dalan nami, dalan nami ma pasahathon pasupasu tu hamuna saluhutna pinompar ni naung jolo saur matua i. Sidok boti ma hami angka amangboru. Sekaligus dohot hulahula naposo. Didok roha sonari ma ombasna. Oh, mauliate tulang. Jadi songon i ma, nga dia ulosta i? Pasahat hamu jo. Ro jo inang boru Purba. Tu angginta. Sian hami hulahula parsiat. Naeng pasahat ulos ma tu boru nami, pahompu nami, bere nami, apala do bason. Baen damang ma jo gondang na tutur i. Mulak ma tu laptop hamu muse. Kembali muse. Ro ma muse inang boru Purba muse. Inang boru Purba. Si Lamson. Opat nami. Ulahan nami dope pasahat pasupasu marhite Ulos sitorop rambu on, asa baen hamu ma jo gondang nami sian i. Sudah, kembali ke tempat. Dohot angka parbue pir, sai anggiat ma antong pir tondi nami, dohot marlundu ma panggabean di hami, marlundu parhorasan di angka pasupasumuna, ditamba ni angka raja nami, diboan hamu do tong ulos sitorop rambu, sai anggiat ma songon na pinangido ni tamiangta, dohot tangiangmuna gomos hami tamiangkononmuna, tarlumobi di pomparan ni pamoruonmuna i. Sai tubuan anak ma tutu na so tubuan anak dope, tubuan boru na so tubuan boru. Asa marhasohotan di angka boru naung angka dohot anak di angka naung tingkina. I ma gomos tangiang nami boan hamu, tarlumobi di angka beremuna on, ala angka di pangarantoan do, asa anggiat marhahipason mulak tung andigan pe mulak, jala boi dapot angka pansarian nasida di pangarantoan, asa boi tung lehet dibaen maradophon hamuna angka tulang nami. I ma jolo sidohonon nami, raja ni tulang. Ditamba ni angka tulang, naeng ro ma hami nian manombahon sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung. Ndang na adong na laho sipasahaton nami tu hamuna tulang, holan sombasomba nami do na naeng pasahaton nami tu hamuna, rade ma hamu. Jadi tu hamuna parmusik nami. Santabi jo amang boru. Asa jolo bagak jo barisan nami. Mauliate tulang. Tangkas ma jolo baen hamu arang-arang diri. Jadi songon i ma angka raja nami, angka raja ni tulang, tung songon i pe somba ni uhum nami i. Tiop hamu i, boru Pahutar. Baru pasahat hamu ma tu tulang rorobot. Di boru. Boru bere, ibebere. Jalo hamu boru i on. Di hamu so, di hamu. Bere, jalo hamu, bere. Ibebere. Ibebere. Baru Purba Madua nai muse. Nami ma ulaon nami apala di parnangkok ni mataniari on. Songon hamatua dohonon nami. Tinahu ma mual tio, binahen tu panuhatan pangenggean ni boras tolu tangkar. Baen damang ma sitiotio, jala pasada ma dohot hasahatanna i, asa hudok hami tolu hali horas. Horas ma, horas. Horas ma tulang. Nuaeng pe hupasahat hami ma muse. Jadi tu jabu, jabu partingkian tu tulang nami Siburian. Hami, ima huti-huti ni angka nantulangmuna na ate. Mauliate nantulang. Jadi songon i ma di hamuna, angka pargellongon nami tung pe songon i. Angka huti-huti ni angka nantulangmuna, ima songon eme na olo marlundu, sai anggiat ma tutu marlundu panggabean, marlundu parhorasan di pudian ni boru nami i, di hamuna saluhutna pinomparna. Ima jolo songon hata ni eme na marlundu, songon ganti ni pir, boras pir, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni iboto nami, jujur ma di hamu nang angka pansamotan. Sidok boti ma hami samarga Ziburian, pasahat hami tu hamu tulang nami Sihombing. Ndang laho mandapot hamu mangihuthon tulangmuna Siburian ma, berarti tulang mangihut ma hami. Jelas songon i do angka amangboru di haroro nami, dalan nami mandapothon hamu. Huboan hami do eme na olo marlundu. Dalan nami mangido ma i tu Amanta na martua Debata, anggiat tu angka tingki na naeng ro, lundu di hamu panggabean, lundu hasadaon, lundu na tong nang angka parhorasan. Ima tutu. Laos mardomu tusi, angka amangboru, songon hata ni parbue pir ma dohonon nami, asa pir ma pongki, balbal ma tong pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pinompar ni angka amangborumuna nang hamuna sude sahasuhuton. Sai jomuk-jomuk ma dalan ni pangamotan. Ima tutu. I suang songon i ma jo angka amangboru, songon hata ni parbue pir na hupatupa hami tu hamuna. Mauliate. Jadi mauliate pasahat hami tu hamuna amangboru nami Siburian. Diboto hamuna sejarahna. Alana tong nama on sahali masuk do hami sian somba na dohot somba na ranga, tong do hami na pupus sian ompung ni bapakmuna sahat tu bapakmuna. Mauliate tulang. Sahat tu bapak ni bapakmuna, sahat tu bapakmuna. Jadi asa tangihon hamuna on. Sejarah do na tong, jarang do songon i. Tong do hami hot sian ginjang sahat tu mata ni arimuna. Jadi molo tung pe rap masuk on hubaen hami, nga sai hupasada hami sude. Mauliate tulang. Jadi padalon nami ma sonari ate. Ulos. Jadi parjolo ma jolo sian pinompar ni iboto nami ate. Olo. Hubaen on tapanangkok. Masuk ma ualu halak. Ualu. Masuk ma ualu. Sahali mangkatahon pe do sude. Iyo, pasti, pasti. Ampehon ma jo, annon pe tahatahon anggo hatana i. Ampehon ma. Olo. Tole ma, tung so itogu hami nga itogu tondi nami hamuna. Asa jong ma jo taparisa ate. Unang pala rap palilingku hita. Baen ma, mundur ma jo muse. Baru masuk ma pahompu, pahompu. Olo, tatortori pe annon, tenang ma ho. Jadi masuk ma pahompu panggoaran. Pahompu panggoaran. Sitiop tungkot ni. Sitiop tungkot, sitiop tungkot. Olo, goar ni ompung. Ah, iya. Jadi masuk ma muse pahompu sian anak, sada. Pahompu sian anak, sada. Utusan ma da, pasangoman. Pahompu sian boru, sada. Pahompu sian anak. Tole ma, anggo hatana annon pe sude. O sada, dia sada nai. Dia sada nai, masuk. Opat, kau nak ngopat. Baen ma. Masuk hamu. Oke. Jadi masuk ma muse. Mundur. Mulak kele. Masuk ma muse tu bapak na martinodohon opat nai. Bapak na martinodohon. Olo. Molo ndang adong pe bapak i, anakna manjalo boi. Parpakam ma sada. Iya, aturhon ma. Parpakam. Ala. Baen opat. Baru parmedan. Lima, lima. Parpakam ma Mariski. Lima. Opat, lima. Maju lima. Ah, pasahat. Oke. Baru masuk ma muse. Daong. Ro ma ho amang. Parsinabul. Eh, dia Bapak Sipani, Bapak Sipani. Jadi songon i do, di damang. Baen hami di ho ulos na ganjang, ulos tu rambu. Hubereng hami las rohanami. Dituturi ho ulaon ni pargellengon nami on. Alani unang marnaloja ho amang. Sai ganjang ma umurmu, dilehon Tuhan di ho angka bisuk. Asa boi umbagas sian on patupatuponmu di angka ulaon angka na mardalan. Di hita parhobas. Keluarga di hamuna. Asa mangaradian hita. Habis taruh ma sipanganon. Sai anggiat ma songon i tutu. Di hita na saparhobas ama songon inang ina. Asa dapot tu parhobasan. Habis annon na marsipanganon ama. Sai sude dohot tonggo raja tonga dua hita mangan. Tong do hami nangkin hata nami. Mauliate tulang. Sian parsiat i. Mauliate. Jadi masuk ma muse opat. Inang Ompu Ceria, ro tu son Inang Ompu Ceria. Asa songon on. Bege jo amang boru. Pe ama. Nah. Jadi mulak ma muse tu laptop. Masuk ma muse sian bona ni ari. Bona ni ari, bona ni ari. I ma angka bapa na martinodohon ma on. Sada. Oke. Jadi tiop hamu jo, unang jo palua ulos i. Ah, Jadi songon on ma di hamu saluhutna pinompar ni ibotonami. Di ulos na hubaen hami tu hamu on, ulos sangkot, ulos sidolok rambu, ulos na ganjang. O, sabar hita, boha ma asa boi. Sai anggiat ma tutu torop maribur pinompar di hamuna di pudian ni ibotonami. Songon ulos na ganjang, barita ganjang, barita uli, barita gabe ma begeonnami angka hulahulamuna di pudian ni ibotonami di tingki naeng ro. Sai disahathon Amanta Debata ma di hamuna angka pasupasu na gabe na niula, sinur na pinahan di pudian ni ibotonami. Songon hata ni situtuonnami, pinantikhon hujur ma di boto ni tapian, tusi hamu saluhutna pinompar ni ibotonami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Simonang-monang ma angka amangboru. Mauliate tulang. Mulak hamu tu laptop. Jadi, hulala angka amangboru, nga pas hira 26 ate. Jadi, tulang. Runa ami. Mauliate tulang. Sian pangkataionta na muda ari, opat ma sian hami. Mauliate tulang. Didok rohanami angka amangboru. Hamu ma mamiangkon i. Jadi songon i do angka amangboru. Nunga pasahat hami ulos sangkot. Asa sangkot ma panggabean parhorasan tu angka tingki naeng ro di hamuna pasahaton ni Amanta na martua Debata. Asa goarnami songon dok na matua i. Asa marurat ma inna, asa dangka ni hariara ma inna tanggopi ni tung, tung tu dia pe hamu mangalangka pinompar ni namboru sarimatua on, sai tongtong ma diramoti na martua Debata. Ima tutu. Simonang-monang ma. Jadi boha tulang, nga hera singkop sian tulang. Gabe jala horas, jadi songon i ma di hamu amangborunami. Angka tulang, naeng ro ma hami mangadophon hamuna, tung pe holan 10 jari-jari, pe 11 simanjujung somba-sombanami mangadophon hamuna, las ma rohamuna. Gabe jala horas. Jadi hita na marhahamaranggi, ro do angka pargellengonta laho mandapothon hita marsomba tu adopanta. Jadi sude hita na pinupus ni Siburian ingkon rap sude. Jasa tapature rap hita. Songon i nang tulangnami dohot angka paribannami na binoan ni tulangnami. Siap, tulang. Jadi tu hamuna parmusiknami, asa hudapothon hami jo tulangnami. Baen hamu ma jolo musik na hombar. Pardengdeng ebeng-ebeng. Dipatortor hamu hami hulahulamuna, tulangmuna. Nang songon i nang tulangnami. Tong do dipardalani hamu do angka hepeng. Baen tio binahen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tio pasahat tu hasahatan. Hupasahat hami ma tu natuatua.